Dan makruh bukan? Iya. Dan makruh ini hari Jumat, musafir pada malam Jumat itu فقد روي أن من سافر ليلة الجمعة دعا عليهم ملكه, artinya maka sesungguhnya telah diriwayatkan oleh ulama akan hadis bahwasanya barang siapa mus pada malam Jumat itu niscaya mendoakan atasnya dengan dapat kejahatan oleh mereka yang pada malam itu. Dan haram musafir kemudian akibat terbit fajar sadiq hari Jumat dosa musafir. Kalau juga fajar sadiq, kalau malamnya sebelum itu makruh saja. Dan makruh berjual beli di dalam masjid. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wa karra ba'du salafi syira'al fil masjid minas syaqai liyashrabahu ayusabbilahu hatta la yakuna mabta'an fil masjid innal bai'a wa syira'a fil masjid makruh. Faqalu la ba'sa law u'idal qimata harijal masjid thumma syariba aw sabbara fil masjid. Ini di Mekah tidak berlaku, ya, di Mekah orang jual-jual nanti. Artinya kata setengah lama yang dahulu ulama salaf namanya makruh membeli air dalam masjid daripada orang yang berjual
air di dalam masjid, karena ia hendak meminum akan dia, ataukah hendak disedekahkan ia itu dalam masjid, hingga ia makan membeli sesuatu di dalam masjid itu, kerana bahwa berjual beli di dalam masjid itu makruh. Dan kata mereka itu adalah, mengapa jika dibeli harganya itu di luar masjid, kemudian akan diminum atau setengahkan di dalam masjid. Jadi kalau harganya dibayar di luar masjid. Dan sekiranya hendaklah kau himpunkan pada hari Jumat itu antara sembahyang dan puasa dan bersedekah sekalipun sedikit. Maksudnya sedekah tidak ada anak saudara, kasihlah seringkit pada Jumat itu bersedekah. Kalau tidak kelihatan ada anak saudara atau cucu, kasih ke orang itu bersedekah besar pahalanya. Ada bahan ini, nak bagaimana itu, nak cucunya, atau anak saudaranya bersedekah. Dan membaca Quran dan zikir itu kerjanya hari Jumat. Yang paling baik baca Quran dan zikir, dan membaca selawat ini. Jangan suci Quran, zikir dan selawat. Ini semua untuk bekal di akhirat. Di dunia juga menjadi kemuliaan. Kita jangan sampai kurang bekal di akhirat. Di dunia terjamin cukup bekalnya. Dah boleh beli Singapura, tak boleh habis duitnya. Yang paling penting bekalan di akhirat, jangan sampai kurang. Sebab kita tak boleh minta dengan orang lain. Di dunia kalau kita kurang boleh minta, di akhirat tidak ada. Mesti perbuatan di dunia. Di akhirat hanya menerima balasan. Ada pak. Jadi kita mau cukup bekal untuk di akhirat. Tak ada keputusan. Alangkah hinanya kalau kita tak cukup bekal masa lama. Di dunia hanya sementara waktu, bukan lama. Paham ya? Kita dunia tunggu akhirat. InsyaAllah bahagia itu. Ya, kalau tunggu akhirat bahagia itu. Dan itikaf dan dalam kau jadikan hari Jumat itu tertentu bagi akhiratmu. Tapi di sini bekerja, tak jadi apa bekerja. Tujuan kerja untuk bekal amal ibadah, tak jadi soal. Maka mudah-mudahan jadi ia kafarat, menjadi menghapuskan dosa perbuatan tadi bagi segala hari yang lain daripada hari Jumat itu. Allahu a'lam. Faslun fi bayani syuruti sihhatil Jum'ah. Ini suatu pasal pada menyatakan segala syarat sah sembahyang Jumat. Ketahuilah bahawa Jumat itu bersekutu segala syaratnya dengan sembahyang yang lain sama dan berbeza, tapi ada perbezaannya daripada segala syarat sembahyang yang lain itu dengan 6 syarat itu lainnya. Syarat yang pertama itu waktu dulu, kalau lain waktu tak sah. Paham ya? Maka jikalau keluar sembahyang Jumat itu daripada waktu dulu, jika sekadar salam imam sekalipun, ini saya luput sembahyang Jumat itu, tak sah Jumat, mesti dibantu. Sembahyang lain tak jadi apa? Sekeluar sah, Jumat tak sah. Maka wajib gunakan akan zuhur, yaitu 4 rakaat kalau sudah keluar waktu. Dan syarat yang kedua, tempat mendirikan Jumat itu di dalam negeri atau dusun yang ada baginya rumah penduduk. Maka dirasa mendirikan sembahyang Jumat di padang yang tidak ada penduduk umpamanya. Dan syarat yang ketiga,
Tundala berhimpun 40 orang laki-laki dalam nafsu itu mampu tak boleh tak sah dengan Al-Quran yang berakal, lagi yang balik, yang merdeka, yang mustawti, kira-kira tiada ia berpindah di tempat itu pada waktu panas dan pada waktu sejuk, melainkan kerana berdagang atau kerana ziarah, kerana bermain juga. Dia mustawti. Dan syarat yang keempat adalah berjamaah, tak boleh buat sendirian. Maka jika senang orang yang 40 itu padahal bercerai-cerai, tidak berjamaah, niscaya tiada sah Jumat mereka itu. Tetapi orang yang masbuk kita baru datang, tapi dapat saran dengan imam itu dapat dia menjum. Andai kata tak dapat, kita buat bukti. Takbirnya Jumat, perbuatannya kalau tak dapat, satu rakaat dengan imam. Usalli pada Jumati rakaatani. Arti kita buat 4 rakaat. Kalau tak dapat, rakaat dengan imam, tidak terlambat. Kemudian salam imamnya itu. Dan jika tiada dapat iakan rakaat yang kedua itu, maka wajib digunakan zuhur dan 4 rakaat. Kita sahih imam seruku, kita taruh bukan imam, paham ya? Itu buat 4 rakaat. Tapi kalau tidak dapat rukun imam, dapat tumanina, sekalipun tak dapat fatihah, itu dapat dia punya rakaat. Paham? Paham? Allahu Akbar, imam bukti seruku. Itu dapat. Nanti imam salam kita buat 1 rakaat. Andai kata tawa rukun mana tak dapat, mesti buat 4. Paham ya? Dan syarat yang kelima, jangan ada Jumat itu terdahulu oleh Jumat yang lain. Satu kampung kawasan jangan buat Jumat. Andai kata muat tempatnya, ya, kalau buat Jumat siapa yang dulu sah, yang kemudian sah. Jadi dilarang buat Jumat satu kawasan, padahal satu Madinah dia berdonasi. Paham ya? Paham ya? Jadi kalau dua-dua apa yang dulu sah, yang kemudian sah. Tapi kalau tak muat, tak kira. Sekalipun 5 masjid boleh, asal punya tak muat, tidak kira. Persyaratannya dalam satu negeri itu, maka jikalau kesukaran berhimpun pada satu masjid, tak boleh muat, itu boleh buat 2 masjid, tak jadi masalah. Tak muat 2, mungkin tak jadi masalah, tetap sah masjid. Maka harus berbilang Jumat itu kalau tak muat, atau jika sekira-kira hajat juga boleh. Dan syarat yang ke-6, 2 khutbah, mesti ada 2 khutbah. Tidak ada khutbah tak sah. Bermula rukun khutbah itu 5 perkara. Allah Allah. Nasihat. Nombor 421.